дитар ду аьлла кхета адам ду кху марха кхобучу хенахь. Делахь марха долуш волу стаг хийла а, сан марха ду бохуш а хийла нахана юкъахь гӀуллакх доцург дийцарца или гӀуллакх доцу хӀума леладарца, вай баккхийчара гӀиллакх доцуш еш йолу Ӏамал олий ала, оцу кепара марха кхобуш волчун хӀун эр дара? Эггара цхьана дашо хадош ду-кх шадерг ас-савм. Ас-савм, цуьнан маьӀна хӀун ду? Сацар. Хьо сацвалар, сенах сацвалар. Эггара хьалха шариӀат дазо доху, марха дохош долчу хӀуманах хьо сацвалар. Даар, малар, кхин. ТӀаккха хӀун доху? ТӀаккха доху Далла гергахь хьо къелоцур волуш долчу хӀуманах хьо сацвалар. ХӀунда аьлча ахь хьан кийра маца барах тоьуш дац хьуна, тахана кхоччуш яьлла маца хьаоьцахь, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, Дала боху аьлла: «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم». ТӀаккха хӀора Ӏамал, Адам-пайхамар воӀо вийна йолуш йолу Ӏамал цунна ю иза марха доцург. «فإنه لي وأنا أجزي به». И шен ду и, и марха шен ду и, ша бийр бу цунах бекхам. ТӀаккха маьӀна хӀун ду техьа цунна аьлла хета-кх вай, вукху Ӏамална а беш ма бу Дала бекхам. ХӀан-хӀа, оха мархин болуш болу бекхам, иза АллахӀан бен хууш дац мел бу. И мел боккха бекхам бу, цунна мел йоккха ял ю хьуна аьлчи, доккха ма ду иза, ахь ойла йиш, пайхамаро баха а баьхна, Ӏалайхиссалату, вай къинош гечдийр ду, иштта ял а йийцина, кхин а йийцина, амма вайна хууш дерг ду иза. Амма пайхамаро, Ӏалайхиссалам, и ву-кх и вайга хьааьлларг, цунах АллахӀо ша бийр бу шуна бекхам. Оцу тайпана Дала хьуламе а даьӀна, боккха боху цунах бина хилча, йоккха ял хила еза иза. И йоккха ял, и эшош долу-м хӀун ду тӀаккха? ХӀинца и ахь дуьйцуш долу, и гӀиллакхе воцуш лелар бохург ду хьуна, шен бӀаьрг ца ларбар, шен мотт ца ларбар, тӀаккха шен лерг ца лардар, шен дегӀан меженаш ца ларъяр боху маьӀна ду-кх цунна, тӀаккха эрна жима къа дар бохуш, хьо къиношца айхьазвелар. Кхо хӀума кхаа хӀуманна чохь дӀахьулйина боху Дала. Кхо хӀума кхаа хӀуманна чохь дӀахьулйина Дала. ТӀаккха иза эвлаяийн къамел ду иза. Муха кхо хӀума? Дала ша хьуна реза хилар, шена муьтӀахь хуьлуш йолуш йолу Ӏамалаш юкъахь дӀахьулйина. Оцу Ӏамалшна юкъера и Ӏамалш яй ма хеталахь, хӀара-м иштта сайча хӀума а дацара алий, сутур хилалахь оцу Ӏамал тӀехь, хьуна ца хаьа хьуна, хьуна Дела реза хилар муьлхачу Ӏамална бух диллина ду. Мичахь хьулделла ду ца хаьа хьуна иза. ТӀаккха Дала хьуна оьгӀазло яр, хьуна Ӏазап дар, иза Дала Ӏаьса хиларшна юкъахь дӀахьулйина ду хьуна. Оцу къиношца айхьаз ма вийлахь, хӀара-м жима къа дара алий, хьуна ца хаьа хьуна, муьлхачу, тӀаккха оцу къаца доьзна ду Дала хьуна оьгӀазло яр. КхозлагӀа боху, Дала шен гергара нах къайлабаьхна хьуна боху. Цхьаболу Делан гергара нах муха боху аьлча, Дала шен гергара нах буйла хууш дӀагуча а баьхна, тӀаккха халкъана хаа а хууш болу Делан гергара нах бу, тӀаккха оцу сагана шена хууш, нахана ца хууш болу Делан гергара нах бу, нахана а ца хууш, цунна сагана шена а ца хууш болу, тӀаккха Делан гергара нах бу. ТӀаккха цундела боху, бусулба нах церан хьурмат делахь, уьш атта ма хеталахь, тӀаккха церан сий ма дайалахь, хьуна ца хаьа хьуна, муьлха бусулба саг Дала шен гергара вина, тӀаккха Дала шен гергара сагаца. Цундела вай еш йолуш йолу Ӏамал, иштта еш ю вай Ӏамал. ТӀаккха вай тахана марха кхобу бохуша, вай лело мел ца дезаш долу хӀуманаш вай леладахь, леба ца безаш болу мотт вай лебахь, тӀаккха бӀаьрг вай ца ларбахь, тӀаккха вай догӀмаш вай ца лардахь, тӀаккха зударшка боху аса, духарш ца лардахь, тӀаккха иштта вай доьзалш тӀехь Ӏуналла дар, кхидерг, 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 тӀаккха дуккха хӀумаш догӀу цу юкъе. ХӀинца ахь аьллачуьра кхин цхьа хӀума тӀетоха лаьа суна, марха долчу хенахь хӀун деза ду хаьттичи, масала, Къуръан деша хууш волчо Къуръан дукха дешар, Къуръан деша хууш воцучо, тӀаккха Дела хьахавар, ла илаха иллаллах бахар, пайхамар, алайхиссалату вассалам, цунна салаваташ даркар, тӀаккха иштта Ӏамалш яр, суннат ламазаш дар, суннат оцу марха долчу хенахь, Ӏамалшца хьо соввалар олу цунах. И Ӏамал шари вай юьйцуш йолу, цхьа а Ӏамал ца еш хьо сацар, иза а Далла ца дезаш ду аьлла, карахӀат ду аьлла иза. ТӀаккха цундела иза а ял эшош ду аьлла. Цхьа а Ӏамал ца деш хьо сацар. Марха-м хир ду цунна, марха тӀера дер ду цунна, дийнахь сарралц тӀе вижина Ӏиллахь ламаз деш. ТӀера-м дер ду цунна иза. Амма и шен бӀаьрг, шен дегӀ лардеш марха кхаьбнарг, Ӏамал еш марха кхаьбнарг, шен бӀаьрг ца ларбеш, шен дегӀ ца лардеш марха кхаьбнарг, Ӏамал ца еш марха кхаьбнарг, цхьабосса хир бац уьш Далла гергахь. Цхьабосса ял хьаоьцур яц цара. Сала Хьажа, хӀинца ахь ма-аллара, цхьаволчо вижина Ӏаш кхобу и марха, цхьаволчо Къуръан доьшуш кхобу иза, Ӏибадат царна сов волуш. ХӀинца ахь мархи бутт базалла дийцича, кхечу баттахь ца хуьлуш йолу ял мархи баттахь хуьлуш волуш Дала сийлахь бина хилча, хӀокху мархи бетте вай лерам барца, вай дуучу молчунах духкхетарх терра Ӏамал-Ӏибадатца соввалар ду-кх, масалан, бусалбачу нахана. Оцу Ӏамал-Ӏибадатца соввала говза хууш берш Ӏелам нах бу, дешна нах бу. Дала Къуръан чохь хьаха ма-барра терра, шех чӀогӀа кхоьруш берш Ӏелам нах бу аьлла. ХӀинца Ӏелам наха волий хьоьхур дара адамна а, оцу мархи баттахь деш лелош вацахь, хӀокху тӀехь, хӀокху тӀехь, хӀокху тӀехь Ӏамал-Ӏибадатца и соввала, цаьрга далур долуш, цаьрга дӀакхехьалур долуш долу хӀума шен хаьа вайна? Делахь, ас ма хӀун хьоьхур дара ас? Суна хууш дерг, ца хууш дерг хууш бу нах. ТӀаккха Ӏелам нах бу, делахь, ахь хаттарна дӀа олу-кх ас иза. Тахана эггара хьалха вай Далла гергахь Ӏибадатаца вай, Ӏамалца вай совдовла лууш делахь, эггара хьалха дерг ала лаьара суна, эггара хьалха дерг. Иза хӀун ду аьлча? ТӀаккха иза ас сайна а боху, дешна нахана а боху, иштта кхечу нахана а боху. Эггара хьалха дерг хӀун ду аьлча, хьарам хӀуманах ларвалар. Эггара хьалха лаьтта иза. Хьарам хӀуманах лара а ца луш, ахь еш йолуш йолу Ӏамал, тӀаккха цигахь ийман сов дер дац хьан. ТӀаккха Деле верзар, тӀаккха тоба дар, тӀаккха и эггара хьалха латта безаш белхаш бу уьш.